Pa djabièrnè awor nos a manda pidi e kort geding pa dus pa aselerá e proseso, pasobra luna pasá ya kaba ta tin dos kaso, anto e hues a manda e partidonan bin sinta huntu ku otro. Nos mester bisa ku ta tin tres reunionnan ku a tuma lugá, pero ora bo mira ku no tin follow up, bo no ta mira nada ta sosodé, outomátikamente bo tin ku buska un otro fórmula pa bo pone tòg pa e kosnan por tuma lugá. Ta p'esei nos a disidí manda un karta pa hues wak ke por hasi pa aselerá Henter e kaso den korte. Ok, i hues a honra e petishon, no? Si, el a honra e petishon, pero komo djabièrnè awor e kaso ta bai on. No ta solamente un petishon pa aselerá e proseso, pasobra a bin eksigensianan nobo, nos a komprondé. Si, i pa tuma desishon riba tur e eksigensianan ku a wòrdu pone adelantá kaba. E promé a bai ku e partidonan bin huntu i tin mas kos ku tin ku tuma lugá. Entonces nos ke sa kiko tin bèrdat den e aire ku ta hasi ku e ambiente ta bira bèrdè. Kiko ta bai hasi pa duna informashon na e pueblo. Anto ta esei ta kosnan ku nos ke pa e parti e servisio ei bai duna pueblo pa pueblo sa ki ta pasando. Pasobra nos ta mira tur kosnan bira bèrdè i nos ta inhalá tambe tur e supstansha shushi ei, pero nos sa ki ta para ku nos salú. Anto nos ke pa e informashon ei bin dilanti pa pueblo sa i mas bien e habitantenan pa bou di e referencia sa Kiko ta pasando i kiko nos por verwagt den futuro tambe di e refineria? Boso ta mara esei na un suma si gobierno no ta cumpli? Bon, esei tambe ta un proposicion cu a wordo pone dilanti. Si tanto caso, Cuanto señor? 100 mil florin e ta mara pa in case of si nan no cumpli.